Ovo je još jedno izdanje emisije Beograd na prvom mestu. Ja sam Nataša Obračević, a u narednih pola sata gledat ćete. Uglavnom, građane interesuje stanje upisa za njihovu nepokretnost. Pa cene su vam otprilike od 20 do 50% jeftinije u odnosu na redovne cene novih udžbenika u knjižari. Amaterski golf igrač je jako lako postati. Gužva u prevozu. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali i direktor Republičkog geodetskog zavoda potpisali su protokol o međusobnoj saradnji. Ovo bi za građane značilo lakše evidentiranje nepokretnosti. Gradska vlast je nasledila jedno haotično stanje u imovini grada Beograda. Drugim rečima, ako hoćete da budem iskren, mi u ovom trenutku ne znamo s kojom imovinom tačno raspolaže grad Beograd. Postoje dosta pravno-imovinskih problema koji nisu rešeni i mi smo formirali jedan tim koji vodi Slavica Savičić, sekretar za pravno-imovinske poslove grada Beograda i koji već 4 meseca radi na identifikaciji sve imovine grada Beograda, na rešavanju pravno-imovinskih problema i to je proces koji traje i koji će da traje, ali nama je cilj da konačno imamo jedinstven, da kažem, katastar ili katalog imovine grada Beograda, da znamo s čime raspoložimo, kako bi bolje time upravljali. I ovaj protokol između grada Beograda i Republičkog zavoda je samo usmeren ka tome da ubrzamo komunikaciju između nadležnih gradskih službi i zavoda, da ta komunikacija bude efikasnija, da se razmeni sva pomoć stručna, tehnička i ostala koja je neophodna, kako bi još jedan put grad Beograd konačno imao jedinstven katastar ili jedinstven katalog, da kažem, sve imovine i kako bi u što kraćem vremenskom periodu pravni imovinski probleme koje trenutno imamo rešili. I tu imate čitav niz problema, imate čitav niz gradskih institucija koje učestvuju i rade zajedno sa njima. Imate sada i upis zemljišta u PKB-u, imate i projekte koji su bitni za grad Beograd, kao što je projekat Beograd na vodi. I, dakle, vrlo značajna stvar. Obično se zanemaruju ovakve male stvari, ali ovo je još jedan primjer kako institucija koja pripada Republici Srbiji i gradske ustanove mogu zajedno da rade, mogu lepo da rade na dobrobit i grada Beograda i cijele Srbije, rekao bih. Ono što je bitno za građane Beograda je da je i sam zavod uradio neke stvari koje su bitne da unaprede samo njihovo poslovanje. Sad ću možda nešto oduzeti onoga što je gospodin Krejović hteo da kaže, ali recimo kada dođete i imate bilo kakvu potrebu za njihovim uslugama, imate politiku dan za dan ili dan za 2 dana, dakle da se u roku od 2 do 3 dana sve ono što dođe do zavoda i izađe, da kažem, rešenje prema građanima Beograda. Imate čak i novine koje su oni uveli, koje bi mi želi da uvedemo u gradsku upravu, a to je da i putem SMS poruke možete dobiti obaveštenje da je vaš predmet rešen. Tako su to sve novine koje ja lično podržavam u poslovanju gospodina Krejovića, ali sigurno i za nas kao grad je vrlo bitno da jedna ustanova koja je u gradu na takav način radi, jer onda su i potrebe Beograđana na bolji i efikasniji način zadovoljene. Ja bih gospodinu Krejoviću i njegovom timu izrazio zadovoljstvo za sve što smo do sada uradili zajedno. Ovaj protokol će samo tu saradnju i tu, da kažem, komunikaciju koju imamo još jače i više nadograditi, a takođe zahvalio bih svom timu Borku i Slavici koji su se bavili tim i koji najviše sarađuju sa zavodom. Još jedan put činimo sve da građani Beograda imaju efikasniju, imaju bržu službu, ne samo službu koja je gradska, nego i republička, naravno. Pred neki dan smo otvorili i zgradu osnovnog suda, dakle prvu renoviranu zgradu osnovnog suda posle 40 godina. Još jedan primjer kako gradska i republička vlast mogu zajedno da sarađuju, tako da s tim ćemo naravno i nastaviti i još jedan put svima koji su radili na ovom protokolu čestitam i želim puno uspeha u daljem periodu. Uglavnom, građane interesuje stanje upisa za njihovu nepokretnost. Oni imaju na našem web servisu KN Web mogućnost da pristupe podacima, da kroz pretraživač pretraže celu teritoriju Republike Srbije i da pronađu svoju nepokretnost sa podacima vezanim za njih. Naravno, ti podaci su ograničen je pristup tim podacima, znači može se vidjeti samo deo podataka, a oni podaci koji se tiču dokumentacije u predmetu, onda hipoteke, oni nisu javni, oni jednostavno su u našim podacima sakriveni. Jasna direktiva Evropske unije koja važi za sve članice, malo pre sam rekao, to je INSPIRE direktiva i znači to podrazumeva da se podaci u određenom formatu, na određeni način čuvaju i da budu pristupačni drugim korisnicima. Znači da se zaboravi na nelegalnu gradnju?
U tom slučaju biće lakša, kako bih rekao, administracija i tog posla. Taj posao, jel tako, treba da prate inspektori u lokalnim samoupravama, treba da brinu o tome da se ne gradi, ali informacije o tome gde je započeta gradnja, na primer, ako budemo imali mogućnost da koristimo satelitske snimke i da ih jedanput mesečno obezbedimo kako bismo na njima mogli iz kancelarije da vidimo šta se dešava na terenu, to je od neprocenjive koristi i to je gradonačelnik, primetili ste, primetio kao jedno od rešenja i očekujem da će u tom pravcu on i delati. Povodom prijema đaka prvaka, osnovnu školu Dušan Dugalić posetili su narodni poslanik Aleksandar Marković i Jelena Ivanović iz Zavoda za udžbenike. Tom prilikom ova škola postala je bogatija za pametnu tablu, TV i štampač. U ovoj školi, dakle Dušan Dugalić, veliko je zadovoljstvo što su Zavod za udžbenike i na inicijativu Aleksandra Markovića, narodnog poslanika, poklonili, dakle zajednički smo poklonili prvu pametnu tablu koja će biti jedna u nizu donacija koju Zavod za udžbenike kao društveno odgovorna kuća svake godine odvaja za mališane širom Srbije, naravno pre svega u Beogradu, a potom i u čitavoj zemlji. Treba reći da je Zavod za udžbenike kao najstariji i najznačajniji državni izdavač udžbenika i svih drugih školskih knjiga u 57. godini svog postojanja, kuća koja je proizvela 375 miliona knjiga do sada i samim tim se može reći da je jedna od najvećih na Balkanu. Naše je veliko zadovoljstvo što dečici koja su sa posebnim potrebama, na koje mi vrlo obraćamo pažnju jer smo jedini izdavač koji i tu vrstu udžbenika proizvodi, obraćamo dakle pažnju na njih na onaj način koji bi bio kvalitetan da mogu što lakše i jednostavnije da savladaju naučne jedinice koje su ispred njih. Zavod za udžbenike želi osoblju, dakle svim profesorima, nastavnicima i učenicima škole Dušan Dugalić puno uspeha u novoj školskoj godini koja je pred nama i u svim narednim koje su ispred nas. Zavod vodi računa o tome da osim proizvodnje udžbenika blagovremeno obezbedi i nastavna sredstva, dakle to su ova najsavremenija koja su ovde oko nas, gde mogu učenici na jedan veoma moderan način, jednostavno i lako, da savladaju upravo ona znanja kojim se možda preko udžbenika učine teškim. Ovog puta možemo pogledati zajedno, to su evo recimo neke slagalice koje se pomoću ovih, da kažem, kompjutera usmeravaju i gde učenici touch screenom, dakle jednim samim dodirom table mogu da formiraju slike ili reči ili brojeve. Pored pametne table, Zavod za udžbenike priprema i pametne udžbenike, tačnije elektronske udžbenike. To je projekat koji je u pripremi. U pravu ste. Moramo voditi računa o trendovima koji se tiču obrazovanja i zato Zavod, prvi izdavač za sada, se bavi upravo proizvodnjom onih udžbenika koji će omogućiti deci da na sada potpuno nov način, jednom novom tehnologijom savladaju gradivo, recimo, putem i mobilnih telefona sa posebnim softverima, gde će prevlačenjem mobilnog telefona preko određenog pojma uspeti da ožive sliku i da vide neke, recimo, istorijske događaje ili neke geografske pojmove izbliza i da ih na neki način usvoje kao da su upravo na mestima gde su se oni i odvijali. Prilikom današnje posete uručili smo ovoj ustanovi neke korisne poklone, neke donacije, koje se ogledaju u vidu televizora i jednog laserskog štampača, koji će, nadam se, pomoći u boljem radu ove ustanove. Cilj ove naše akcije je da pokažemo jedan viši nivo odgovornosti, ali i da poručimo da ova i slične ustanove moraju i zaslužuju veću pažnju i veću brigu ne samo nadležnih organa, već svih ostalih faktora u društvu. Na sajmu polovnih udžbenika koji se održava u neposrednoj blizini Vukovog spomenika, proveravali smo da li su još uvek polovni udžbenici prodaju, s obzirom na to da je već kraj septembra. Vidim da ste kupovali ovde dosta knjiga, u pitanju su polovne knjige, da li su cene povoljne i da li ste sve našli? Nisam sve našao, ali povoljne su cene svakako, a imam neke stare pa smo rešili zamenu. A ima i toga? Da, apsolutno. Znači donali ste knjige za prethodni razred? Jeste i onda sam rešio zamenu za sada za 8. razred za ćerku. To je mnogo povoljnije? Jeste, pa naravno, pošto će mi knjigu. A kako ste saznali da je ovde? Video sam usput kad sam prolazio. Pošto prolazim svaki dan kolima pa sam vidio da piše i zamena i otkup. Se sećate ranije gde su bile?
Kosovskoj uvek. Pa naravno. A evo sad kod Vuka. Eto, odlično. Bolje ovako može da pristupačnije za sve koji prolaze. Mi zatvaramo 5. oktobra, sam je otvoren 15. augusta. Po prvi put se ovako nešto organizuje ovdje kod Vuka. I kakvo interesovanje? Pa za sada su jako pozitivni utisci svih mušterija, tako da jako lepi. Ovde postoji mogućnost da se donesu udžbenici i da se zamene. Tako je, postoji mogućnost zamene, također radimo i otkup i prodaju. Kakve su cene? Pa cene su vam otprilike od 20 do 50% jeftinije u odnosu na redovne cene novih udžbenika u knjižari. A koji polovni udžbenici su u pitanju? Za srednju, osnovnu, za fakultete? Da, poslujemo sa naslovima od 5. do 8. razreda za osnovnu školu i za srednje škole i stručne, kako za gimnazije, tako i za opšti smer. Svi su pozvani da dođu ovde da izvrše otkup, ako im više ti udžbenici ne trebaju, a također i zamenu, to je to. I sledeće godine se vidimo ponovo. Naravno. Poznata turska aviokompanija Turkish Airlines bila je pokrovitelj 3. međunarodnog golf turnira koji je održan na Adi Ciganliji na terenima golf kluba Beograd. I would like to start to my speech with a special congratulation for the Serbian national basketball team. Prvo bih želeo da čestitam nacionalnom košarkaškom timu Srbije na izuzetnom uspehu koji su postigli na Evropskom košarkaškom prvenstvu u Španiji. Što se tiče golfa, golf je veoma poznat sport širom sveta i Turkish Airlines sponzoriše golf u svetu već dugi niz godina. Kada gledamo potencijal Srbije uvezano za ovaj sport, ovim sponzorstvom želimo da doprinesemo razvoju golfa u Srbiji. Sponsorship, it will put extra contribution to the Serbian golf potential. We are very happy to be here. We are very happy to serve to Serbia and Serbian people. Veoma smo srećni što smo ovde, veoma smo također zadovoljni Srbijom i srpskim narodom. Mi smo kompanija koja leti na najviše destinacije u svetu, tačnije Turkish Airlines leti na 257 destinacija i verujemo da srpskom narodu omogućavamo da putuje na različite destinacije širom sveta. I've been here for 3 years, more than 3 years actually. Ovde sam 3 godine, tačnije i više od 3 godine. Odgovor šta mi se ovde najviše dopada je vrlo jednostavan i kratak. Većina ljudi kaže mi volimo reku, mi volimo šumu, prirodu i restorane. Što se mene tiče, to je veoma jasno. U Srbiji najviše volim srpski narod. Zapravo ne postoji plan. Moje omiljeno mesto u Srbiji je Ada, zato što ovde dolazim sa decom koja veoma rado voze bicikle ovde. Takođe u Srbiji imam dosta prijatelja koje jako volim, koji su, u stvari vi ste jako slični turskom narodu, veoma ste srdačni i gostoljubivi i zbog toga jako volim što sam u Srbiji. Trenutno se održava Turkish Airlines Pro-Am turnir na terenu golf kluba Beograd. Kako mu sam naziv kaže, radi se o profesionalnom amaterskom turniru. Jedan tim čine 3 amaterska igrača i 1 profesionalni. Sada je to već tradicija, obično se održava ovaj naš turnir sredinom septembra, već 3. put za redom. I ovo je jedino takmičenje koje se održava u Srbiji gde mogu da nastupaju i profesionalni igrači i zbog toga je specifičan. Ove godine imamo 19 timova, mnogo više nego prošle godine. Došli su nam učesnici iz Slovenije, Hrvatske, Srbije, Turske, Španije. I kao što sam rekla, ovo je 3. koji se održava u našoj organizaciji, ali 1. koji organizujemo u saradnji sa Turkish Airlinesom. Brinuli smo zbog terena zato što je bilo zaista mnogo kiše i vlage u prethodnom periodu, ali učesnici su oduševljeni i terenom i samom organizacijom. Ja mislim da taj dobar odaziv najbolje govori o našoj organizaciji i o tome koliko smo uspešni postali. Znači, moram da napomenem da smo pre 2 godine, znači na tom prvom našem turniru imali 10 timova, sada ih imamo 19. Lepo se razvijamo, mislim da se to vidi po svemu sudeći, u broju novih golfera, održanih akademija, održanih turnira. Evo sad imamo i profesionalnu organizaciju koja se bavi profesionalnim trenerima i igračima, organizacijom turnira, tako da se nadam da može samo bolje da bude.
Amaterski golf igrač je jako lako postati. Samo dođete ovde u Golf klub Beograd ili u Golf klub centar, naravno, koji se nalazi u Žablju. Raspitate se o Golf akademiji. To je onako jedan komplet usluga. Po beneficiranoj ceni se trenutno prodaje i u toj akademiji možete da dobijete 12 časova sa instruktorom i prosto opremu koja vam je potrebna. Za 2 nedelje otprilike možete da postanete amater. Druženje s konjima leči dečije telo i dušu. Hipoterapija već duže vreme poznata i u svetu. Međutim, kod nas tek u poslednje vreme dobija na značaju. Udruženje Potkovica već 4 godine radi ovde. Sa decom u principu razvojni problemi su u pitanju, motorno-funkcionalni i mnogi drugi. Imamo 3 tima koji rade sa decom. U principu negde gledano obuhvaćena je sva populacija. Što se dece tiče, imamo u planu i rad sa odraslima. U timu imamo i psihologa, i socijalnog radnika, i logopede, i defektologe, i fizioterapeute, radne terapeute, sve u svemu svi oni koji su potrebni za neki normalan razvoj, onoliko koliko je to potrebno u ovim situacijama kada su razvojni poremeći u pitanju. Radi se u prirodnom okruženju, ovo je kao jedna velika senzorna soba gde se stimulišu sva čula, ono što imaju po centrima senzorne sobe sa didaktičkim materijalima, mi to ovde imamo iza mene. Uz pomoć konja deca postižu rezultate koji su možda u nekim slučajevima i bolji nego u nekim zatvorenim prostorijama. Neka deca jako dobro reaguju, neka deca su spremna, već su imali kontakt sa konjem, neka deca nisu spremna, imaju strah, ali postoji taj neki period adaptacije gde u principu prevazilazimo i strahove i za sada nismo imali dete koje nije prevazišlo strah i negde napravilo neki rezultat. Mi imamo decu koja dolaze ne samo iz Srbije, nego iz regiona. Za sada je to Bosna i Hercegovina, Crna Gora i u principu mi nemamo dovoljno sredstava ni za podmirivanje potreba dece iz Srbije, a da ne pričamo znači, o nekom širem projektu. Rađena je donacija koju je organizovalo jedno drugo udruženje Mali div na osnovu aukcije slika koje su poklonili slikari. I na osnovu toga je prikupljeno za 16 dece terapija koja je potpuno bila besplatna u svim letnjim mesecima. Ono na čemu mi radimo sada jeste terapija da se nastavi i u idućoj godini i negde u perspektivi da se napravi neki zatvoren prostor gde bi moglo kontinuirano se odvija jer kontinuirani rad bi doneo mnogo veće rezultate. Mi radimo, pišemo projekte, obrađujemo rezultate studije, radimo pripremu, pošto sva deca rade prema individualnim programima, obrađujemo dokumentaciju, sumiramo rezultate i 1. decembra ove godine u Narodnom muzeju biće jedna velika aukcija svih poznatih slikara koji su donirali slike za ovu vrstu terapije u smislu pomoći i nadamo se da će se prodati što više umetničkih dela i potpomoći ovu realizaciju. Kompanija Dve šmizle otvorila je još jednu radnju u Beogradu i to u Bulevaru Kralja Aleksandra, broj 90. Nalazimo se u Bulevaru Kralja Aleksandra, broj 90, ispred radnje Dve šmizle. Još jedna u nizu radnja, najnovija. Jeste, najnovija, ovo je druga radnja u Bulevaru, a i druga radnja koju smo otvorili ove godine. Mi se ovde nalazimo, veliki promet ljudi. Da li ste zadovoljni s obzirom da je nedavno otvorena radnja? Moram priznati da smo vrlo zadovoljni, zaista. I mi smo zadovoljni ovim najnovijim komadima nakita koje ste napravili. Vrlo su upečatljivi, vrlo su originalni. Evo i ja imam nešto što je, da kažemo, malo drugačije, ali slično. Ali takođe novo. Takođe novo. Jer u Dve šmizle u principu uvek ima nešto novo. U radnjama Dve šmizle ima dosta nakita, ali veći deo tog nakita, tih komada, je unikatan. Jeste, zaista jedan veliki deo tog nakita je unikatan, tako da je svaka radnja, da kažemo, specifična. Ima nekih delova koji se podudaraju, ali budući da su to unikatne ogrlice, svaka radnja je jedno iznenađenje za sebe. Pored ogrlica, tu su i narukvice, broševi, minđušice, čega još ima? Naravno, pa to mora da bude apsolutno kompletan asortiman. Da pomenemo nakit koji je napravljen od Swarovski elemenata, znači kristali, koji se vrlo često kupuju za poklone, koji su vrlo atraktivni, ima tu i većih onako komada.
Znači, tu su nešto, imamo znači od tašni, novčanika, znači sve ono što jednoj ženi danas treba, ali da kažemo da ono što, po čemu smo mi znači najviše poznati, a to jeste znači zaista taj nakit koji sami dizajniramo, koji sami pravimo, eto po tome smo najpoznatiji. Bila je zanimljiva opaska jednog kupca ovde koji je rekao, sada pošto se dve šmizle otvorile ovde u bulevaru Kralja Aleksandra 90, svi ostali mogu da zatvore koji drže slične ove proizvode. Pa ja ne bih voljela baš, ne bih voljela zaista da se to desi, uvek ima mesta za sve, ali da smo mi brend i da smo vrlo prepoznatljivi, to jeste tačno. Brend koji nije samo u Beogradu, nego i van teritorije grada Beograda, ali i van teritorije Srbije. Jeste. Da kažemo da nam je skoro cijela Srbija pokrivena sa franšiznim radnjama, gde imamo jako dobru saradnju i sa Crnom Gorom i sa Makedonijom, znači gde i na ta mesta sa Bosnom i Hercegovinom takođe, znači gde se nakit izvozi i u te naše susedne, da kažemo, zemlje, a naravno u Srbiji ima najviše radnje dve šmizle i mogu da se pohvalim da smo ove godine otvorili još dve franšizne radnje, znači gde je, evo, Valjevo kao najnovija koja je otvorena pre jedno, da kažemo, 2-3 nedelje. Biće još toga, svakako vi pozivate se mlade ljude koji su zainteresovani da promovišu i da prodaju brend Dve šmizle, da vam se jave. Naravno, a pri tome moram da kažem da mi konstantno dobijamo upite što se tiče znači naših franšiza i za Srbiju i za okolne zemlje, znači to je uvek prisutno. A šta moraju da ispunjavaju oni koji bi želeli, recimo, da prodaju nakit Dve šmizle? Pa, pre svega moraju da budu, da kažemo, vični tom nekom poslu, da imaju jaku motivaciju i želju za tim radom, a sve ovo ostalo, znači, dobar poslovni prostor na, znači, najboljoj lokaciji u tom mestu gde bi oni voleli da otvore, da kažemo da je to jedan od prvih uslova. Vi ste izgradili brend od nakita i on je dosta prepoznatljiv kod nas. Koliko je teško izgraditi brend u Srbiji i koliko dugo se on gradi da bi bio uspešan? Ukoliko imate dobrih ideja, ukoliko ste originalni, ukoliko imate put drugačiji od većine drugih ljudi, onda može da se tako nešto napravi i da kažemo i u kraćem vremenu. Ali opet pominjem, znači tu mora da bude motivacija, mora da bude kvalitet, mora da bude veliki trud i rad i naravno tu i talent, znači da oko sebe okupite ekipu koja može te neke ideje da sprovede u delo. Što je najbitnije, ovde imamo dve nove radnice, što je takođe bitno. Mlade ljude zapošljavate, to je nama bitno. I jeste, uvek zapošljavamo, naravno, otvara se nova radnja, kako god se mi širimo, tako moraju da se zaposle, naravno, i novi radnici koji uvek moraju da prođu neku obuku gde biramo one najbolje. Ja u šali kažem da biramo samo odlikaše, oni koji su vrlo dobri, oni već ne zadovoljavaju ono što Dve šmizle zahtevaju, tako da uvek gledamo da odaberemo zaista najbolje radnike koji su komunikativni, koji imaju želju da nešto novo nauče, jer ovo je svakako za njih jedno veliko životno iskustvo. A mi pozivamo sve naše gledateljke i gledatelje da se vrate do radnje Dve šmizle i da odaberu nešto od ovog zanimljivog nakita. Hvala. Naravno, hvala i vama. Pitali smo naše sugrađane šta im to sve smeta i šta bi promenili u Beogradu. Šta bih promenio? Pa, ne znam, ništa, verovatno ne. I metro je, to bi bilo interesantno. Metro. To bi odlično došlo da se brže, krećemo kroz grad. Gužva u prevozu. Higijena je nekultura. Higijena ulica, higijena naroda, pošto jako malo naroda se pere, podrazumevam da nemaju ni novaca da skupe, ali baš voda i sapun ne košta mnogo. Prljave ulice napuštene, samo gde stanuju funkcioneri i sve je sređeno. Sve ostalo je zaboravljeno. Narod je totalno zaboravljen. Gužve na šalterima, a bulevarom je super, ništa ne bi menjala, baš je lepo i zabavno. Još nešto u Beogradu što vam se baš ne sviđa je? Zato što ljudi bacaju otpadke svuda, prljavo, eto to. Mogli bi malo da čuvaju svoj Beograd, ipak mi smo tu i treba stvarno da pročistimo, da vodimo računa. Gužva. U prevozu ili? Pa i u prevozu i generalno ovako. Ima dosta gužve. A šta bi promenila? Pa
Ne znam, možda metro je definitivno potreban u Beogradu, ali mi za to nemamo financija, tako da ne znam. Pa možda da se već jednom krene sa reči na dela, da se ispune politička obećanja, da počnu realizacije svih tih planova. Kog konkretno? Pa eto, na primjer, Beograd na vodi, što se tiče tog metroa isto. Pa evo, 25-ica konkretno. Pola sata smo se vukli kroz jednu ulicu, znači... Na primjer, 74, evo dok prođe Bulevar, dok prođe Kneza Miloša, sat vremena. Jel imate kartice? Da, imamo. Redovno otkucavate? Redovno. Budući sportski treneri, menadžeri i novinari, učite od najboljih. Akademske studije na Fakultetu za sport u Beogradu. Postani deo pobedničkog tima. Upis je u toku. Više informacija na sajtu fzs.edu.rs. Fakultet za sport Univerziteta Unio Nikola Tesla je osnovan 2012. godine. Tada smo dobili dozvolu za rad, a sa prvom školskom godinom smo startovali u školskoj 2013-14, odnosno prošlog oktobra. Mogu da očekuju pre svega kvalitetnu nastavu na 3 studijska programa, trener u sportu, menadžment u sportu i sportsko novinarstvo su 3 studijska programa osnovnih akademskih studija. Mi imamo za cilj da aktivne vrhunske sportiste koji svojim profesionalnim angažmanom u sportu kojim se bave doprinose ugledu naše zemlje, pružimo mogućnosti, odnosno prilagodimo sistem izvođenja nastave njihovim profesionalnim obavezama. Tu je Svetlana Kitić, najbolja rukometašica ikada. Tu je njena naslednica Andreja Lekić, kapiten naše reprezentacije i najbolja na svetu prošle godine. Imamo i mladi naraštaj, košarkaši, Vasilije Micić, Nemanja Dangubić, Nemanja Krstić, tu je i Filip Čović, imamo Viktora Rašovića, vaterpolistu, imamo iskusne vaterpoliste, Jugoslava Vasovića i tako dalje. Mi insistiramo na praktičnom radu. Želimo da naši studenti kada dobiju diplomu budu upotrebljivi. Ne želimo da oni nađu posao pa da ih neko uči 2 godine kako se radi taj posao. Iz tog razloga smo potpisali ugovore o saradnji i intenzivno sarađujemo sa krovnim organizacijama srpskog sporta. Znači od Olimpijskog komiteta, Paraolimpijskog komiteta, Sportskog saveza Srbije, Republičkog zavoda za sport i medicinu sporta, preko velikih klubova i svih granskih, skoro svih, da budem precizniji, granskih sportskih saveza. Vi ste imali priliku da vidite kod nas vaterpolo trenere koji su na stručnom osposobljavanju. Imamo saradnju i sa medijskim kućama, gde naši studenti novinarstva idu na praksu. Imamo saradnju sa klubovima i savezima gde treneri idu na praksu i menadžeri. Tokom čitavog septembra će moći da nas kontaktiraju i svi zainteresovani, nadam se, koji ispune uslove koje sam prethodno rekao, će moći da se upišu. Postani deo pobedničkog tima. Upis je u toku. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Beograd na prvom mestu. Budite sa nama i naredne nedelje.